Oh, sorry. Saya tidak nampak kamu di sana. Kembali lagi bersama dengan saya. So, today's video, we're gonna make about how to make a video that gonna go viral. Saya ingin tunjukkan siapa yang ingin menjadi famous di Instagram atau TikTok. Hari ini saya menjadi coach kamu dan ingin mengajar kamu macam mana membuat video yang akan menjadi viral. Yang pertama, kita harus menyiasat. Kenapa video kita tidak viral? Kita lihat daripada video-video trending sebelumnya. Kita ada goyang dua jari. Kita ada reverb. Dan of course, ini tidak lain gelek ya. Daripada tiga itu kita tahu semua menggunakan pergerakan tubuh badan, tapi hanya satu sih yang mereka tidak gunakan. Apa? Saya tunjuk nih nama face, muka. Ini muka lah, saya tunjuk nih nama dia. Pada hari ini kita gunakan teknik tarian muka, hanya menggunakan muka tanpa menggerakkan tubuh badan. So, cara-cara menari dengan muka. Yang pertama, Anda harus menegakkan kepala Anda. Yang kedua, mulakan rutin senaman muka. Dan yang terakhir, mula menari dengan muka Anda. Dan keputusan akhir, selepas Anda mengikuti tips-tips ini, Anda akan menjadi seperti apa yang kita buat ini. Banyak kelebihannya. Pertama, Anda akan nampak lebih muda. Yang kedua, Anda lebih sehat. Jika Anda ingin menjadi trending atau viral di social media, kira-kira Insta atau TikTok, apalagi, sertailah kami. Saya akan menjadi coach Anda yang sangat profesional dalam benda-benda macam ini. Selepas apa yang kita buat ini, Anda akan dipenuhi dengan haters. Tapi, kenapa saya membuatkan ini? Well, haters equals famous. Am I right? So, jangan tunggu lama. Kami membuat iuran sangat murah. Hanya 1.000 dalam satu sesi. Kami ada 100 sesi. Call nomor ini. Jika tidak dapat, kami ada nomor yang kedua. Yang ini. Jika Anda telah selesai dalam pembelajaran ini, Anda boleh menjadi seperti pelajar saya yang percaya. Ini dia. Sama kan? Kalau sudut sisi ingin menjadi seperti dia. Sekarang dia telah menjadi famous di seluruh Asia. Panggilannya adalah Joker number 2. So that's it for me today. If you like this video, don't forget to smash that like button and subscribe. Thank you. See you in the next video. Bye bye.